khe lamsogo ani YouTube channel o. Tini ang studio sokphaijak, studio wngkhai Da Pintu ni studio sokphaijak haino hai teisa. Tamani hwnbale song recording ni bagwi norok joto chongwi mankha na haphano, song wngkha hwnkhe ani life ni first time ang bro song rwchapna nai tongo, I mean Riyang song. Duita recording khaina phaio, chwng phaio Nitish Riyang tei Komol Molsoi, borok bai phaio. So ang norokno borok bai sini rwnai, borok tabuk kisa phataro thangjak, hinkhe norok nai tongdi ani vlog no choya sak. Samya bwrai jati ano kongrai bo wngjak tei kotok bo sao riyogo ta bisingo tamjani wngnai. Aini khapang le bugla chanai ha, ri hoi ri hoi ata, ri hoi ri hoi. Aini khapang le bugla chanai ha, ri hoi ri hoi ata, ri hoi ri hoi. Saya kulpaya, ata khlaya kulpaya. Hoi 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 ata khapang ni kungno. Ba, bariya. Khai tei kaisa song ni track. दीदी, थोड़ा डांस करके दिखाओ। Omo khai Da Pintu. हाँ, पीछे में डांस दे। अभी नहीं, अभी नहीं। अभी नहीं, अभी नहीं। Omo khai Nitish. अभी, अभी। Song recording paiha. First time ang bro song recording khaimani kisa mane pronunciation tei Riyang ni je ekta flavor tongmani, obo mane kisa missing wngkha. Ang onek try khaikha. Tabuk teisa next song recording khaina nai tongo. So, oro ang onek try khainai, 100% ang try khainai oro bro flavor thunani bagwi. So, norok excited wngwi tongdi, ani khuktwi norok always Kokborok gan khnakha, tabuk le bro song se khna sinai. So, norok bwswk excited ano comment khai sai rwdi. Tabuk le Komol recording khainai. Bwswk khakchang sakha de, ang first time bro norokni recording khaimani. Sari. Sari. Khakchang kha mane, ang norokni kok se tang khmaya, paisa phano norokno ma khaya, mane, tabuk se khayo hwnkhe ba. Belai hambai, ano norokni song rwchap rwma bagwi. Lachijak bai, aini bai maha bo sama diya bukhuk rogo jak thungwi tongo, lachijaha. Kuchik tongma mukhang tei ma bwrwi le naithokma. Salding talding karanaima o yaloima. Kuchik tongma mukhang tei ma bwrwi. Ani paiha tabuk Nitish ni. Hello guys. Sini norok joto sini una. Bogla ha le hi rwchanai. Bai Anamika bai rwchapnai. Sakhe Nitish bwswk khakchang ha. Hello guys, मैं कहना चाहती हूँ। अरे ये सब मजाक था। हाँ। लेकिन क्या बोलूँ मैं? ज़रा रिकॉर्ड होने के बाद में तभी बोलूँगा अभी नहीं। अभी ये बिल मत डालो। ठीक है। How much I love you, how much I love you. Recording paiha, tabuk nogo thangna nai tongo. Duita recording khai phangkhe dwkkha, aini bagwi. So, kongrai bo wngwi thangkha, kulum bo wngwi thangkha, saimaliya tabuk nogo bahai khe thangnai. Wanai tongkha. Tesing bro, mo kok kaham khe sajakya, kisa sale? Mai sanai. Ko, Kaubru mo sasiwano. Sade. Bo first time ko Riyang gan, ko chini Kaubru song sai tong. Hingke to chwng tini salsa ni ko duita project chwng khe complete no ha. Hingke tere bini biskang bung bai tere dui tin, dui khani ya. Onek hajar hajar, hajar hajar phaima chance to thuya tong khe. Oi sana se bondo boding khe asi bari tomo tong khe. Hambai belai belai khe, norok baksa bujiya phano tong mano. Ang baksa buji phan mano, ang hai bujiya. Koi, koi, koi phik than je, koi phik ma khe ma tong se. Bo koi chai phek jai tong ha sao. Tabuk sari koin thangkha, chwng phung ayo phaimani. So norok ani vlog no puilan theke paithak jora nai tongmani bai belai khe hambai. Ahai kheno norok ano support khai tongdi, tei hamjakmung rwdi, tei like, comment, share and ani channel no subscribe khaina ta pokdi. So, bye bye. Hello, make.